Aunque los perros son mucho más grandes, ¿por qué los gatos siempre dominan la casa? En la naturaleza, un animal pequeño jamás atacaría a uno grande, pero en nuestro hogar pasa lo contrario. Y el secreto está en la evolución. Los perros descienden de los lobos, respetan las jerarquías y evitan peleas innecesarias. Los gatos son cazadores de emboscada, están diseñados para ataques sorpresa y veloces que asustan a cualquiera. Pero la mayor diferencia es la domesticación. Los perros aprendieron paciencia y obediencia con los humanos, mientras que los gatos jamás perdieron sus instintos salvajes y por eso siguen siendo los reyes de la casa. En tu casa, ¿quién manda? ¿El perro o el gato? Cuéntame en los comentarios.